Girion Bert Bóthar. Lád a rá an gobán séir agus bhac ag dul aistear fada. Dúirt an gobán lena bhac. Gurí an bóthar a bhic? Níl mé an an, a deir an mac. Tá go maith, a deir an gobán, camuid fillahhaile. An lána sin, thosa siad an aistear a ríis. Ní rá siad a bhád ar an mór nuair a dúirt an gobán. Gurí an bóthar a bhic? Níl mé an an, a deir an mac. Tá go maith, a deir an gobán, camuid fillahhaile. An tríú lá, tharla an rud céanna. Nuair a bhí siad a fillahhaile, thug mac an gobán faoi deara go raibh olc ar a athair agus tháinig an imní air. An oíche sin, duine sé an scéal dá bhean. Céan chuí in anam dé ina bhétain an bóthar a dhiarú. Thosa a bhean ag gáire, tá sé sin siimplí a deir sí. An chéad uair eile a deirthe sé leat an bóthar a dhiarú, thosa ag insin scéalta dó. Ar an meallach sin, ní aróis sé an táimig sleanú thart agus go raibh tú an bóthar. Bhí go maith is ní rá go hulk. An lád ar gceann chuir siad chun bóthar a ríis. Ní rá siad a bhád ar an meallach nuair a dúirt an gobán. Gurí an bóthar a bhic? Thosa mac an gobán ag insin scéalta. Níor airí siad an tám ag sleanú thart agus nuair a thris siad ceann scríbe, bhí an gobán séir an bhródú las a bhac.